Okay, I see. Yeah. Where's Wengen? Wengen is down here. Okay. Wengen down is at 1300 meters above sea level, and Lauterbrunn is about 800 meters sea level. So Wengen is 500 meters up from Lauterbrunn. How long does it take from Wengen to here? 5 6 โอ้ยไม่สามารถที่จะไปจากวิวนี้ได้อ่ะ take ยอด them. เขาตรงนั้นคือไอเกอร์ So when they went first time, แล้วก็ตรงกลางคือมันแล้วก็ winter is easy. ตรงนั้นคือ In summer you have much falling stones and rocks. In summer time.